Comment faire un rumble kick techno? L'erreur de base pour ce son techno, c'est de mettre les plugins directement sur la piste de kick principale. Je suis sûr que tu entends l'effet de reverb, mais si tu mets la reverb directement sur la piste, voilà comment ça va sonner. Avec un dry wet à 70%, tu as 70% de reverb et seulement 30% du kick original. C'est pas étonnant que le kick n'ait plus de punch et plus d'énergie. Alors comment garder le punch et la puissance kick tout en ayant l'effet de salle et de mouvement? La solution, c'est le parallel processing. Choisis un kick court et propre et duplique ensuite la piste de kick avec clic droit, dupliquer. J'ai renommé la piste Rumble. Et là, on a deux pistes en parallèle. Elles sont alignées et on va faire le processing qui est l'ajout des effets sur cette deuxième piste. On va mélanger le son original avec un son complètement modifié, d'où le terme parallel processing. Je vais travailler sur cette deuxième piste en solo et maintenant on va s'amuser avec les différents plugins. J'aime mettre un delay avec une répétition à 3 et j'ajuste l'EQ pour n'avoir que les répétitions dans les bas. Tu peux aller plus loin en jouant avec la modulation par exemple. Et important, j'ai mis à 100% wet, donc je n'ai que le son de l'effet. Je n'ai pas besoin du son de kick original car il est juste au-dessus et à la fin, on va jouer les deux ensemble. Ensuite, j'ai rajouté une reverb. Je suis parti du preset Main Hall que j'ai légèrement modifié. Je coupe les hauts dès l'input et dans la diffusion aussi. Le sentiment de distance vient lorsqu'il y a moins d'aigus. C'est logique car quand tes voisins parlent dans les étages au-dessus, tu ne perçois plus les aigus. Avec 50% dry wet, j'ai 50% du son de delay et 50% de son reverb. Au niveau de la reverb, c'est très flexible. À toi de choisir quelque chose qui te convienne. Ensuite, j'ai rajouté Amp, le preset Heavy pour salir le son. J'ai diminué le volume car c'était trop fort et j'ai ajusté le dry wet à mon goût. J'ai aussi mis en dual pour garder le son stéréo. Important, le sidechain du kick pour éviter que cette piste d'effet, qui a beaucoup de basses, ne joue pas en même temps que le kick et clash dans les subs. 1. Le ratio maximum, 2. L'attaque au minimum et 3. Le tout contrôlé par la piste de kick originale. Quand je freeze cette piste en audio, on voit qu'il y a un espace créé pour que le kick s'exprime sans qu'il joue directement en même temps que le sub de cette piste. Et je termine par un EQ pour nettoyer un peu les hauts et les subs. Et enfin, j'ai groupé mes deux pistes kick et rumble avec de la compression, avec le glue compressor, et de la compression et du drive avec le drum bass. Le concept principal à retenir, c'est celui du parallel processing, qui permet d'appliquer beaucoup d'effets sans toucher au son original. Donc c'est une technique de mix avancée, mais facile à mettre en place et qui a beaucoup d'avantages. Ça permet de conserver le punch du son original et d'avoir une deuxième piste avec plein d'effets, facile à gérer et à tester. Tu peux utiliser cette technique sur des leads, des voix, des basses, etc. Tous les producteurs de techno ont leur technique pour avoir un rumble perso à leur sauce. À toi de tester des phasers, distorsions, chorus, etc. pour créer ta propre identité sonore, ton propre rumble. Le projet complet de ce tuto est disponible en téléchargement libre dans la description et tu peux aussi t'inscrire à ma liste privée pour recevoir encore plus de tips et de techniques. Allez, à plus!